Igarumne nchira ya moyo kwerobelia egati yabamenyi kurwa chipunge che Nyaribali yori Nyaribali masabana jabo igo Nyaribali machache Nyaribali chache litukolia lero niko banyara kwa bakumirana buna aikose asenchira eyemu yokoligia ekerenga yokumirana na kubwatana na kusukumusira amo buna Nyaribali musangerekano uyu nigora wa amo no mwana siasa Rejo Otundo na niko koleka chinsemo chia gesusu munago tumanyia omolikito Gabriel Nyaku watari kurigereria ebyama emyaka gose chidini abamenyi bayiga kurwa Nyaribali nigorero bara omuroberio ogusangereria ebirengerero igoro buna baratinye gisiasa na kweroberia aseuraye guchia ase amatuko arebosio muyiga rero nigo ikiranwa n'ababwatani abo barawa n'umusubatire Otundo abo chinga kichuba bukwana buna tibari korali onde bwenzi korende no kwebanga gutumeka chinamba cyabo buna Abanyaribali imotora kurukaye murakola na toro kere byose ukikora etokora hano uko baterira batakabona saba abanga muri kibaraba byabo kimwana ngira umuntu wacha korora abo maini mutoro intubu atege dogo chibokoro chibochu aba usiba gatebarira obwato wabo bado kubokojaka intubu bado muri to pareziko tutaje kubwato kuboko acheka ekero kibo president kuruchikura cy'Abanyaribali rasimache kuriya Abanyaribali nane barosi MOU ndibonene tari chikura kitoko tuguta etoko iwana n'ingitoko chikokoraki ingitoko chikonyora to iwana n'ingitoko chikonyora chikure chimanya kwako iko to iwana ne bas ndobwate biroko bye account ndobwate kero kibo women rep ndobwate kero kibo senator ndobwate kero kibo governor Nyaribali igakwenda kobe determinant gondo iwete ndoibonene Nyaribali yakwenda komanya se chikura chikokoraki chikowe kugochia asenge nje yigo ndende ko batabiga 2027 atokoje kwaka chikura chitu cyo bugabana to chiake amo muno Nyaribali gato igwananire nabo igo bastari boigo mbarebo anjira to chiake chonsiamo bas ndokomata chikura cyo senator ndokomati mbare ndabanjire mu mukelo wako wato chiate chonse amo muno Nyaribali ekero twe igwananire area kabere tuwate chikura cyo women rep ndomati mbare banjire wato chimeze chonse amo ogerikere mate garia omonta dianire agotebana igago chakwa kero monto elimu moja banda irane bono moko ganyamacha ko elimu moja na bande bete bakiata kikokorera kene chimeze chonse piga tubekerete bagorire t-shirt bagorire chireso. I'm telling you the truth. Barengi gukwana egani go bakwana kisababu anene mono cyabairanira magiga anene mono ogutacha amo kwa Abanyaribali abantu gwanje kibese nabasaye guteri kyamuna bakicikura igintu kyabairere barbo gotigara magiga bana toikirega Abanyaribali nasaye gakuburia ninkike mubwate ngeke mubwate chinamba tari bwego ibotora abange asekisi county engima we are the majority ekero tegetonya orebinto national government onya orebinto county government nando onya ore favors chinyinge tumia ekewa kerinya sakwete ekewa sakwete nechi namba tutumie chinamba cheito buja iko na tabire bobe tutumie namba zetu vizuri Rigari abantu ba Central Kenya barabu abere serikali ime ko independence bakarero nanye bakorera mwino ugayiga babwate tenyama usero uri mubona Abanyaribali chachi onye kere nenya aleta nengo senti besa onye kere kura
iba nakugura mpa wale kena ile bugambo n'uta ngora ngora ngoki nzi because bingo kwa shilingi 200 shilingi 300 wala gota kama gendo ingitera yamba ya watu mtabangira hivi kilo mmoja kuja shilingi 500 shilingi 200 ndio kwa gari ya chende neos ni moja kwa mbele ingita kwa kora ekera kuna tele primo ya tele ya nyera shilingi ingita kwa kora magozo tayari yaba ya abatochora ama gozo na yaito abatogwa gachikura neke bandi yikire biyano teke bandi yakale kemaskani neke bandi yikire mo do woni kiasi mwana kwa mazini 300 modi kura yao na siri yao siasa mbaya maisha mbaya ayegani gagoje chinga kemaberera gisiasa gendrete gukina nabamenyi hikurwa chinsemo bagendrete kwebanga na kweroberia enjera baranyole uburayi anene mono asobochori burebosyo Kingo reporteri gitaseni bwanjete kandi gikomiki gitembe kurwase bunge gaye Nyaribari Masabe County ga ya Kisii nchengurukwa Nyakundi Gabriela.